Lukannguaq Dahlimik ateqarpunga, minngaanneerpunga. Lukannguaq Dahli aperineqarami isigiarsuttut tappiitsullu kateritsinneqarnerat qanoq pissarsiaqarfigisimanerini ima akivoq. Ilaanni pissarsiaqaqaanga. Uku ulluni pingasuni oqallisigisagut aamma uagutsinnut immiulerujussuugamik nukittorsarpaatigut assut. Soorlu aasaq tamaani pissassarfimmiikkama aamma angerlaratta pissarsiaqarnikorujussuugatta. Tassami aatsaat misilillugu taamatut tappiitsunngorneq taariarfissaasuaannartorujussuuvoq, qujanartorujussuuvoq. Taamaattunut ilanngutilaarluni aamma tassunga tappiitsup peqatigiiffiannut ilaasortanngornikooriarami periarfissaassaarnerujussuartut oqaatigineqarsinnaagami. Ulluni pingasuni Tukannguup isigiarsuttut tappiitsullu katerinneranni peqataanermini immikkut arlaannik ilikkagaqarnersoq imaluunniit ilisimasaqalernersoq aperineqarami ima akivoq. Imaarsimagaluarama maanngaanneersuinnaq ikittuararsuiaat peqatigeqqittussaallugit. Kisianni paasivara tappiitsup sunaaffa sinerissaminngaanneersoq. Taama amerlatigisut ima isigiarsuttut tappiitsup ikittunnguugaluarput imaapput sinneri isigiarsuttut. Taakkua assut immersorpaannga tassa aamma ilikkarpara piffissaq sivikikkami uanga tappingerninninngaanniit taakkua aamma periarfissanik tunioraangatta uanninngaanniit sivisunerusumik tappingernikut. Naggataatigut Tukannguaq aperineqarpoq katerinneq oqaatsimik ataatsimik imaluunniit oqaaseqatigiinnik ataatsinik oqaasertalissaguniuk qanoq oqaaseqarsinnaanersoq. Imalu naggasiivoq. Peqqissiminngeqaanga maanngaarama qujanarujussuarsimaaq peqataasinnaagakku.